رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وعونه وتوفيقه تقضى الحاجات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأرض والسماء، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمدا عبده المصطفى ورسوله المجتبى ونبيه المرتضى، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. Pegd fãa gill be ne Wẽnde soab ninga sẽn yaa bõn-nansã fãa gill goonda yaa Wẽnnaam yʋʋre la Wẽnnaam pẽgr pʋga la tʋʋm sõng fãa gill tar wakat n kõogdẽ leb n yaa Wẽnnaam sõngre la a segl sõngo la ãdem-biig muraad la a tʋlsem fãa gill paam pidsgu tɩ b n dat sũy maan kaseto soab sẽn tõod la hakɩka tʋg n tɩlgme ka be rallame tɩ yaa Wẽnde Wẽnd me yaa yembre lagm n tar ka be ne ye. D maana kaseto tɩ tõnd zug soaba la d nabiyaam wagl Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yem sõngo, a yaa tẽn-tʋʋma. Tõnd kota soaba t'a pʋʋsa la a tɩlga yẽ ne zak rãmba la a sahabse la tabi'un dãmba la ned woo neda n yaa lislaam n na n pʋg nabiyaamã ne manegre la wẽn-zoɛɛga n na n tog n tã alkiyom daar sẽn yaa tʋʋmã yaood raare. Wẽna kɩ tɩ d yɩ wotone la vɩɩm ne lislaoongo, Wẽna wa tog n baasd fãa ne lislaoongo, Wẽna gãnegr zamaana laafɩ n kõdo, Wẽnna zẽk ballg la musib sẽn be zamaanã pʋga kota Wẽnnaam tɩ keelem ning sẽn be nebã nengẽ bɩ Wẽnnaam zẽk n bas-ba, pel n yik sẽn be nebã nengẽ bɩ Wẽnnaam tɩdg n kõ basem yam, bãasmẽ sẽn be nebã nengẽ bɩ Wẽnnaam zẽka n sik laafɩ n yelg b gilli kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sekdo la Wẽnnaam da mongde Wẽnna kõd kolengame yel-sõmde tɩ rũndã me leb n yaa raar ninga sẽn yaa talat raar zaabre sẽn yaa rajaba kiuga a rasem a wai yʋʋm 244 sẽn yaa higira n zemsd wala janvier wã kiuga rasem 31 n kõt yʋʋm 313 tɩ ket n na n paam taab samane na n tonge. Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam sɩɩra wa korengo tɩ d pʋʋsda kelgdbã fãa sẽn be ka la sẽn be b kɛɛnga ne lislaoongã pʋʋsgo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, donc rũndã n na n paase wala zĩndg 63 n yaa wa sɩɩra wa sõsg rãmba tɩ d ket n be gazwatu Uhud yaa lislaoongã deuxième zab kãseng ning sẽn boond tɩ Uhud zabra. Tɩ Uhud ad mim tɩ yaa tãng yʋʋre sẽn pa zãmb ne Madin pʋgẽ wã ye. Tɩ zabrã zĩnde beene higira wa yʋʋmã tãabo sẽn yaa samedi raare, shawala kiuug rasem a yopoe, tɩ d rabda wala zabrã goamã baasg pʋga ne sẽn mik tɩ d yãlsa a pʋgẽ sẽn na n ta kiuugã yiibu la semenda yiibu, tɩ fãa gilli yaa zabrã goama. A sɩnga dars sẽn na n sɩng dars rãmb 40 n na n kẽng dars rãmba 64, tɩ fãa gill yaa Osd zabra goama, tɩ Wẽnd sãn sak rũndã yẽme yella kolgda weoogo. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ Safiy Rahman Almubarakfuri rahimahullah a yeela gaf ning boon tɩ Rahiq Lmakhtuma pʋga, a yetɩ tilka boto bala hiya gazwatu Uhudin, yẽnda la Ohd zabra. Tõnd sẽn kelg tɩ loogã fãa yẽ la Ohd zabra bijami'i marahiliha, a étape rãmbã fãa gilli, a sẽn sɩng to-to, n dogl to-to, n wa tɩ wɩng to-to, zabra sẽn wa n zũngi, wa tɩ zãagã tɩ tãag zabra sẽn na n doke, wa tafasiliha, la zabra détail rãmbã fãa gilli la d sẽn lagm n kelge wa kiuugã yiib la zakã pʋgẽ wã. Wa talama bahasa albahithun, t'a yetɩ sõor wʋsgo wakat wʋsg pʋgẽ, neb nins sẽn yaa pẽesdba, chercheur dãmba, wilgem tɩ bãmb dãmbã meng rɩka wakat n sɩd na maan recherche hawla masiri hadihi lgazwa, zab kãnga a baasga la a gãnegrã zĩiga. Tõnd tõe n gãneg la yɛ? Tõe n gãnegame hal kanat hazimatan am la rĩnge zabrã yɩɩm t'a yɩɩme n yaa kongre ne lislaamba bɩ n ya victoire ne kɩf dãmba bɩ yalla a pa yɩ boto. Nebã wʋsg fãa lagm n walla gaf rãmb yel-kãngã zugu, tɩ ned fãa na n veese n wa tʋg n kõ gomda. Yaa rẽ n kɩ tɩ b sokda rĩnge Osd zabra a yɩɩ kongr ne lislaambã dũni wɛɛngã n leb n yɩ victoire la sõng ne kɩf dãmba bɩ ba pa yɩ wotone. Rẽ n kɩt tɩ walladi la bũmb ninga la yushakku fihi, b sẽn ka maan shike pʋgẽ, anna tafawuq alaskariya, tõnd fãa gill miime tɩ sã n soeda sõor sẽn sɩd tar pãng n yɩɩge fi safhati thaniya, zabra étape a nenga yiib n soaba min alqital, n yɩ wa zabra pʋgẽ wã, kana lilmushrikin, ned fãa sã n kelgda a miime tɩ kɩf n dãmbã wa n tall pãnga deuxième tour. Bala zabra kẽnga ne étape rãmbã yiibu, yaa étape a tãabo. Donc premier tour yẽ yaa lislaambã wa n tõog bãmba tɩ b lebg n zoetẽ, tɩ bãmb tẽ tɩ tʋʋmda saame, tɩ bãmba sig n bas tãngã zugu, tɩ deuxième tour lebg n na n wa yẽ wã la sẽn so lislaambã ko-tʋʋlga tɩ paam défaite la troisième tour kɩf n dãmba paam victoire, lislaambã ka paam victoire, b fãa yɩ égal. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ fo sãn ges masã anna tafawuq alaskari, sã n soeda a sõor sẽn tɩ yɩɩge la moob wɛɛngẽ, d sã n na n ges dũni wɛɛngẽ fi safhati thaniya, zabra ninga yiib n soaba zĩigẽ, d mikdame tɩ neb nins sẽn tall pãnga min alqital n yɩ zabra pʋga kana lilmushrikin, yɩɩme tɩ yaa kɩf n dãmb sẽn yaa mag yiib rãmba, bãmb n dag n talle pãnga, bãmb n dag n domindi wala deuxième étape. Wa annahum, leb n miime tɩ kɩf n dãmba kanu musaytirina, b ra yɩɩme n dag n yaa yãmbdba, b dag n yɩɩme n dag n yaa yãmbdba ala sahati alqitali, zab laaga bãmb n da yãmb n so deuxième étape, lislaambã n da so kɩf n dãmbã n da so teere wã, tɩ lislaambã baood b menga la sɩngrã lislaambã me n da so wa. Tõnd sãn leb n ges zabra d na n mikame wa anna khasarata alarwahi, d na leb mikame tɩ wala yũyã n pa zabra pʋgẽ tɩ yɩ bõne wannufus, la yẽ sẽn leb n yagsã pʋgẽ kanat a yɩɩme n yɩ wʋsgo fi janibi lmuslimin, tɩ lislaambã kote wa, bãmb kote wa akthar, yẽ yagsa be n tɩ yɩɩga wa afdah, yẽ me n tog yɩ musib n yɩɩg. Bala b kool la a ma sõor sẽn da 60. Yõ yɩ bũmb ninga a sɩd yĩn sũ-sãamse la kɩf nambã yɩ bãmb 61 la sẽn bas b laagẽ wã. Wa anna taifatan, tõnd leb n bãngame tɩ zama la gurupu min almuminin n yɩ lislaambã sẽn yaa mumin dãmbã pʋgẽ inhazamat qata'a, bãmb kell n asuye la gilli, bala bãmb kong pãnga n degl b zab tɩɩdo sãn da kong n wudgi n zoe loog Madina nina t'a yire meng n pa yãas ye n kell n sãage n na n teese hal tɩ zabra yel waruk t'a yaool na n lebg n wa. Wa Sidna Usman dãmba radiallahu anhu wa arda b yeela ka tɩ sẽn tag zabra goamã pa gomda yelle, bala wudga Osd zabra hal n tɩ zabra loog maan rasmã tãab poor la lebg n wa tɩ nabiyaamã na n sãbsa, nabiyaamã alayhi salatu wassalam na n sãbsa ne sẽn tʋm tʋʋm kãngã wa n yaool yaa lisrãongã pil ye tɩ wãnda yaa sẽn wilgdi tɩ wala wakat ninga yãmb tõe n yaa neda t'a yaa taoor soaba zem t'a yaa limam zem t'a yaa wa zu-maanda a yaa da'wa more a tõe n wa sarg n kẽ yel ninga tɩ pa zãngre n tõe n zãnga vɩɩmã gill kɔa wilgame tɩ yaa salg n paam tɩ wã me yaa salg n paam Sidna Usmaan vɩɩmã pʋga. Yãmb n ges wala munafɩgsa sẽn na n wa koɛɛ a zakẽ wã arzũma raara b tika yel-kãngã me n paas n na n koɛɛ tɩ bala wudga Osd zabra tɩ maan dasmã tãn pa lebge yõ fãa yaa zu-leese n zĩnd beene. Naam, kadalika d sãn leb n ges zabra pʋga wa anna diffata alqital aw daffata alqital sãn leb n mikame tɩ zabra neer n billa gɛra zabra zoeeme lisalih aljaish almakki ne mak soe-daaga yʋʋr zẽkr zĩiga. Tõnd sãn zĩnd n gese zabra sɩngr n tɩ baasa baasgo sã dũni wɛɛngẽ kɩf n dãmbã yʋʋr zẽkdame victoire pʋga n yɩɩd lislaamba n lakin la baare hunaka umurun hakik pʋgẽ d sãn sulg n yɛse yɛl n be beene tamnauna n gɩdgd tõndo an nuabira tɩ tõnd n yiis koɛɛnga n tʋlg n kõ kelgdbã an kulli dhalik yẽnda fãa gill sẽn paas zab laagã pʋgẽ wã binnasri walfath t'a yɩɩme n sɩd yɩ sõngr n ya victoire n leb n ya tõogre n ya pak ne kɩf n dãmba. Bala ned pa tõe n tʋlg n yetɩ kɩf n dãmbã paam victoire Osd zabra ye bala yõ sui tɩ yõ me wa rok bɩ wa tɩ yõ lebg n domini yella yɩ woto. Donc yella pa tõe n yetɩ bãmb n soog tɩ bãmb pa soog ye tɩ moarã yeta na n sõodame n yɛla yoobe n wilg tɩ kɩf n dãmba b pa tõog lislaamba ye b fãa yɩ egalle. Rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam goamã pʋg Wẽnd sẽn na n goma Wẽnd goamã pʋga fo sãn fasemd goamã wilgame tɩ b yiibã fãa zemsa taaba yãmb ne la tɩ b yetɩ bõe fama la shakka fihi n yɩ bũmb ninga sik sẽn ka tol n bee pʋgẽ rẽenem sẽn wilgdi tɩ victoire pa zĩnd ned baa yembre anna aljaish almakkiya ya sãn deng wilgd tɩ mak soe-daasã meng sẽn yaa kɩf n dãmba lam yastati b pa tõoge ihtilala muaskari lmuslimin n na n yẽ soog n yãmbe lislaambã kã wã ye bala sã yetɩ yãmb tõoga neda n gel lislaambã n na n tõog bãmb badra b yiise bãmb ka ning bãmb sẽn da yãl n sɩng zabra tɩ bãmb mengã zoe n bas b teeda n bas b loga n bas b kũ-rãmba n zoe n dʋ tãmsa tɩ sãn da yõdg n tigsdga nim arzɛka tɩ sãn da kell n na n digem n dʋʋ koelga wãnde la tõogr hakik la victoire wã la bãmb neng wã sãn yet b tõogame d sãn sulg n na n ges tɩ f nambã pa tõog n yɩɩ lislaambã b kãrembã baa ye pʋgẽ yaa tãngã zugame bãmba sẽn sig n bas waya tɩ b tẽeda bãmb n kʋʋ yãmba la amma kã nins nabiyaam sẽn ning ba baa yembre b pa tõog n yiis nebã beene yãmba ne la victoire sãn ta tõog hakɩka b ra yiida nebã be wã yãmba ne a yiib n soab sẽn wilgdi kɩf n dãmb ka paam victoire zabrẽ wã wa anna almiqdar alkabira min aljaish almadani tõnd sãn sulg n gese d mikdame tɩ zãma sablg wʋsgo alqadr sẽn yaa bedre n yɩ Madin sodaa sãn yaa lislaamba lam yaltaji ila alfirari wʋsgã fãa pa lebg n na n bao zĩig n zoe n tɩ solg ye la badra bãmba zuɩɩm. N zoe n dɩ sol wɛ sãn da zoe n ta mak menga n yĩm tɩ yẽ loog n basa a bii meng be wa yãmba ne la ka wa pa yɩ boto wa nebã dĩin sẽn pẽ wã tɩ bãmba tõe n lebg n zoe n kẽ zagsẽ n solga n zoeba ka yɩ neb wãn wa neb nins sẽn zoɛba b sõora pa yɩ wʋsg wa majorité wʋsga fãa kell n paame wa teere wa zugu مع الارتباك الشديد. N lagm miimg sẽn sed yɩ kɛgenga n kɛ lislaambã safa pʋga والفوضى العامة la yaar sẽn yaa général n wubg lislaamba kã wã gilli bala wa n bondgame tɩ bãmb meng ka mi taab ye yẽ yẽ biime la fãa pa zoe wʋsga fãa pa zoe بل قاوم بالبسالة kare menga pʋd yã sẽn teegame ne yella sẽn wa n yãgmã fãa ne raoodo b tẽega ne raood la bi-beelem a pa tol n yɛɛse حتى تجمع حول مقر قيادته حتى tɩ nebã fãa na wa tʋg n tigmi Wẽnnaam tɩ n tʋʋma عليه الصلاة والسلام n be kã ning sɛɛsẽ wã nebã fãa tõogame tɩ sẽn da lagm n sẽegba lebg n tigma taab beene leb n yõgdg n na n tee bãmba. كذلك ad sãn leb n gese وأن كفته لم تسقط b yeelame tɩ lislaamba poa wa lislaamba poa wa pa lʋɩ إلى حد n tʋg n tã limite ninga أن يطارده الجيش المكي mak sʋdaasã sẽn na n dig bɩ lislaamba poa wa zablaagẽ wã pa lʋɩ n seke b na n dig n tɩ paam n kʋ ye ka be bal lislaam pa wudg n tɩ woto ye yãmba ne la وأن paasd bɩɩn n yɛsa ولا الناس tɩ b yetɩ وأن أحدا من جيش المدينة bãng tɩ ned baa yembr sẽn yɩ lislaamba sodaas ya Madin sodaasa لم يقع في أسر الكفار a pa tol n lʋɩ kɩf-n-dãmbã nusẽ tɩ b yõka ning wĩire na n maan yam n zãn kẽng mak ye yõ leb yaa pʋɩs n paasd naase tɩ kɩf-n-dãmbã pa paam victoire bal lislaambã sẽn tõe Ohoda b yõka kɩf-n-dãmb 60 ning wĩ wa la b leb n kʋ bɛda 60 wa donc ba tõog n paam baa yembre bãmb pa paam neb yõke n ning wĩir wa tɩ b yetɩ le paasd nu وأن الكفار yaa le bãng tɩ kɩf-n-dãmbã yɛsa لم يحصلوا على شيء b ka tol n paam baa fe n yɩ bũmbo من غنائم المسلمين n yɩ lislaamba ganima b sẽn zãag wa zab laagẽ wã b ka paam rũng n deege pa yʋgemde pa wed moaaga pa sãnem pa wanzuri baa kʋɩdg meng la bãmb sẽn pa rɩk n zã n tɩ wilg makrame tɩ bãmb tõoga lislaamba tɩ lislaambã yaool n tõog bãmb n kãa bãmb rũmsi la b kãa bãmb logã gill yãmba ne la yõ leb yaa yell sẽn paasd nu tɩ bãmb pa tõog lislaamba paasd yoobe وأن الكفار yaa leb n bãng tɩ kɩf-n-dãmba لم يقوموا إلى الصفحة الثالثة b pa tõog n yik n kẽng zabrã nenga tãab n soaba lislaambã sẽn wa n dʋ tãngã zugã wa من القتال n yi zabre ya bõe tɩ pa rʋ b mot b na n dʋ tɩ b tõba tɩ b nebã wa n ki wa b lebgem la b sõgra b get n waooga tẽngã wa b get n taa bãmb tuso tã wa bãmb maana wãn tɩ pa na n dʋ yĩngre b ra tõe n dʋʋm la maana wãn tɩ pa rʋ bãmb menga miime tɩ bãmb menga sãn deem a yeela la b zĩig ninga b na n paama défaite donc yaa rẽ n kɩte مع أن جيش المسلمين n lagm wilg tɩ lislaam sodaasã menga لم يزل في معسكره b ka bak n ket n be b kãwã pʋg ye bãmb yiisba bãmba tõog n leba b sã been na n tɩ zabrã sẽn wa n kẽngã troisième étape ye n le paasd yopoe n wilg tɩ kɩf-n-dãmbã pa tõog pa paam victoire وأنهم bãng tɩ bãmba لم يقيموا b pa leb n saag n zĩndi بساحة القتال zab laagẽ wã n yaa Osd tãngã sɛɛga يوما pa zĩnd ra a yɛnga أو يومين maa maan rasmã yɩ be أو ثلاثة أيام maa maan rasmã tãabo كما هو دأب الفاتحين في ذلك الزمان wala neb nins sẽn yaa zab n tõog rãmba bãmb alhaala ra yɩɩm tɩ b sã n tõog zabr pʋga b zĩnd tɩ zab laagẽ wã rasmã tãabo n vʋʋse la b yũ-rãam n kʋ yʋgma la b sao la b yaool n seb n looga Kuraishi meng no-kẽnd la woto Imam Bukhari sẽn togse rẽ n get Wẽnnaam tɩ tʋma عليه الصلاة والسلام me sẽn tõog bãmb Badra nabiyaam zĩnda be rasmã tãabo zĩnda be rasmã tãabo yaa lendi wa yibe wʋgo la nabiyaam sɩng buusgo n na n dɩk Madina sora zabrã yɩ arzũmba. Samedi paa be, dimanche paa beene, yãmba ne. Donc lundi wa na be yaam sɩng loogre tɩ wãnde yahuda zĩna be rahmatã, yãmba ne. Donc bõe yĩng tɩ bãmba yetɩ tõoga lislaam bãmba Ohoda yaa bãmba zĩ-yãs be meng lɛɛra ye wa bãmb me sãn da yãas n gãan tɩ vẽ beo yaa yaool n seo teed n kuli wa yetɩ yaa be yɛɛsa tɩ pa na n zemsa la f n zao wa yaa sẽn ba ya ling n wẽ la wudg wa ya ling n wẽ la bas n wudgi. Donc victoire quoi, yãmba ne la. Naam, tɩ b yetɩ bal sara'u a hakik pʋga ada b yãgame ila linsihab nan fʋʋg n zoe wa tarki sahati lqitali nan basda b laaga zĩ vɩʋʋgo ka zĩ pʋgẽ wã lislaam maan dʋ tãngã tɩ winga Abu Sofian kolg n goma gom yooda a pa gãan be wa, yãmba ne la. Dima samedi wa raar zaabrã menga ya dimanche raar yʋnga pa gãan Osd tãnga wa b zoeeme n na n yi Madina fas nan tɩ Zulhulayfa ne yʋnga n na n tog n gãan me n sãtr beoogã n dɩk mak sore ba yĩng tɩ bãmba gãan kaana yaa b sẽn mi tɩ pa nana wã. Donc yaa rẽ n kɩta yãmb sãn gese zabrã yɩ samedi, dimanche yɩ beoogo la nabiyaamã alayhi salatu wassalam lebg n yiis nebã tɩ b na n gẽ gazwatul hamraul asada zabrã yɩ tɩ zaama rẽ tɩ bãmb menga zoe n bee sẽn ta kilo 51 ne Madina. Est ce que bãmba yaa neb sẽn rat n zabe yaa sẽn ling n wẽ la wudg wa wala mim tɩ pa tõe wa yaa neb sẽn da zoe tɩ qabla an yatrukaha almuslimun. Donc bãmb basa zab laaga tao tɩ lislaamã meng nan ka basa ye bal neb nins sẽn me yet yãmb pa tõoga rãmb yaa bãmb da sõm n zoe n bas teere wa tɩ yãmb me yɩɩs n dɩk yãmb sẽn na n dɩk la yaool n loog wa walam yajtari'u ka rẽ menga b sẽn wa n na n zoe n loog n bas lislaamba Osda yaa b sũyã pa tol n keng la a koe ala dukhuli neb sẽn yegd Madina loogr n na n kẽng Maka sũyã pa koe tɩ b na n kẽ fi lmadina tɩ b na n kẽ Madina pʋgẽ wã linahbi zarari wal amwal n na n zɛ lislaamba kom-bõonega n zãan loog tɩ yaa yem-bõonego la b wʋk b arzɛka n kãag n looge bõe tɩ b sũyã pa keng tɩ b tõe n kẽ Madina n lagm Madina sẽn ya vɩʋga bala b tõe n kell n kẽ be wa n zɛb sẽn na n zɛ la b loog wa maa annaha n lagme n mim tɩ Madina ala bu'di iddati khatawatin fa hasb Madina Osd tãnga ya kilo wa nu wa kilo wa nu pa zãr wa fo sã n yaa harmã fo ne tãnga wa ka bũmb sẽn zãr wa fo sãn yãs bee fo ne harmã me wa. Donc wilg bãmb sẽn wa n lʋʋda b tɩ kilomɛtra wãn no-yakemdã wãna b tõe n nak n tʋʋg Madina n maan sãang la b loog wa yaa zoɛɛga yaa rabeem zoɛɛga pela yik n zoet n tɩ b ra paamba. Donc pa victoire la paam ye wa kanat maftuhatan bãmb sẽn wa n zoet n loogdẽ wã Madina ra yɩɩme n da yaa vɩʋʋg wa, yãmba ne wa khaliyatan tamama a tʋlg n da yaa vɩɩ fũu fãa gagd me ra ka be n dɩk ye rãmb sã Madina vɩʋʋgo pagb la koam n da be be la munafigs ning sẽn lebg n zoeba n lagm yahud dãmb sẽn yaa zãmb dãmba. Donc wãnde fãa yaa sẽn wilgd tõndo kullu dhalik modã yetɩ wãnde fãa gilli yuakkidu lana a kengda ne tõnda kelgdba annama hasala li Quraishin tɩ bũmb ning Kuraishi sẽn paam Osd zabrã pʋgẽ wã lam yakun akthara a wʋsgã fãa gill pa yɩ min annahum wajadu fursatan tõe n yeelame tɩ bãmb bilgr yaa wa neb sẽn paam occasion ya neb sẽn paam bõe vɩʋg la occasion najahu fiha tɩ b rɩsɩ pʋgẽ bi ilhaq alkhasair alfadiha bilmuslimin n na n sed rɩke wala kongre la pãn-kobsg sẽn yaa bedre sẽn yaa vẽenega n dogl lislaamba ya fo sẽn yaa ned t'a fẽ faible fo na n tĩng mosã t'a ra paam n yik ye wa ned sẽn salg n lʋɩ fo kell n bʋʋ be n na n wẽ. Donc bãmb me wẽ lislaambã yɩ woto kɔ yaa pãn-kobsg n kẽ lislaambã safa pʋga neb sẽn kɩɩs b nabiyaamã koɛɛga alayhi salatu wassalam tɩ bãmb me profite moasã sẽn na n zɛɛge wa illa ka pãng la b tara ka victoire la paam ya maa alfashal n lagm kongr sẽn yaa vẽenega fima kanu ne bũmb ning bãmb sẽn da yɩ yahdifuna ilay b sẽn da togl n tʋll n data soaba min ibadat aljeish alislami n da yɩ maka wat na n maana bõe wat n na n yẽesa lislaamba sodaasɔ na n yẽesb lame la b yẽesb nabiyaamã b fãa gil wẽena woto la baa yɩ pa tõog ye bada amali tatwiq d sãn leb n gese. N lagm bãmb sẽn wa n tõog zab laagẽ wã, wa n sɛdɛk la n gũudg wa nabiyaamã wã ne tãngã wã, b leb n sɛdɛk la n gũudg sahabsã wʋsg sẽn be pʋgã mi tɩ b ra tõe n kʋba gill wa. Y wa n ba tɩ n yõg b maan yembe me tɩ b zãada sosa, y ra kʋʋda b gill wa. Bõe yẽng tɩ yãmba tõog n kʋba tɩ bãmba zabdẽ tɩ neb yɩnga n le wa zabe n parg saf tɩ b tũ taab n na n looga wilgem tɩ yaa pãn-komsgo n kẽ bãmb sẽn da toll bũ-ningã pʋgẽ. وكثيرا نور وسغمه ما يلقى الفاتحون neb nins sẽn yaa zab n tõog zab la a pʋga, bãmb me nong n segdame بمثل هذه الخسائر التي ne bilgri bõne la kongr nins yaa نالها المسلمون islam ba sẽn paama wã. Donc équipe berre bɩ ya sul berre sɩngrã tõe n deega défaite wa la baasã yẽnda n de yʋʋra la zẽ coupe bala wa yãmba neda. أما أن ذلك كان نصرا ãmba rẽnda tɩ b sõda n yeta yɩɩme n sɩd ya victoire tɩ kɩf-n-dãmbã paama n sɩd taool lislaambã Ohod وفتحا la wilbu فكلا yẽ rig n zãagame وحاشا yẽ pʋd n zara gesg wɛɛnga. Kɩf-n-dãmbã paam victoire dɛ, victoire yaa b yio fãn so bal lislaambã reng n dominame tɩ bãmb me wa domini baasga ned baa ye pa yɩɩga to ya woto bala. بل يؤكد ذلك بل يؤكد لنا kare pʋd n kengda ne tõnd kelgdba n wilgdi tɩ yẽ pa yɩ sõngra gba, a pa yɩ victoire. تعجيل أبي سفيان في الانسحاب والانصراف yaa Abu Sufyan meng sẽn wa n yãgda tɔ n piisde nebã tɩ b sẽb teela tɔ tɩ na n zoeeme d na n yɩ tẽnga d sẽn yɩme d na n wudgame d pa na n kẽne ye. Ned pa tõe n tõog victoire la kẽnd n wẽnesdã la le wudgdẽ wã yaa sẽn pa tõoga bala. أنه كان يخاف على جيشه المعرة bala ra yɩ n yɛɛsda ne n sodaasã tɩ lislaambã na n ling b la poorẽ maan goabg bɩ yaa rɩtg n wẽba maa lislaambã tõe n lebg n gil zug n tɩ yek bãmba والهزيمة maa yaa wilbu لو جرت صفحة ثالثة من القتال la tɩ zabrã sẽn na yẽrg n na n kẽngã étape a tãab n soaba lislaambã sẽn wa n no-tãngã zugã gilli menga bɩ tɩ bãmb sãn deem b na n yẽesa bãmb gilli, b na n leb n dɩka pãn-komsg n dogl bãmba, bãmb na n konga victoire zab laagẽ wã. ويزداد ذلك تأكدا kell n paasda yel-kãngã tabnego حين ننظر wakat ning tõnd sãn sulg n na حين ننظر إلى موقف أبي سفيان wakat ning d sãn wa sulg n na n gese wala Abu Sufyan yãnesg zĩiga من غزوة حمراء الأسد wa zab ning sẽn poglẽ wa tɩ boond Hamra al Asad d yẽl sã soab sebene sẽn looga tɩ yaa lislaambã sẽn wa n na yɩ n digb tɩ b yɩ territoire tɩ bãmb me lebgmã sãn dat n belg lislaambã tɩ b watame n paam n zoe wa. Wãnde fãa yaa sẽn wilg tɩ Abu Sufian dãmb pa prɛ n da na n teege zabra a étape a tãab n soaba ye. وإذن tɩ b yetɩ wakat kãnga فهذه الغزوة dõng zab kãnga إنما كانت حربا bãng t'a yɩɩme n yɩ zabr yaa غير منفصلة wilgem tɩ pa tolg n pasg koɛɛgã pʋgẽ ye n ka tõe n yaka yõor n yeele tɩ ya kɩf n dãmbã n tõog lislaamba maa lislaambã n tõog kɩf n dãmba ye b fãa tõoga taaba fãa ya milli. أخذ كل فريق zãma fãa gil rɩɩgame بقسطه a wɛdga ونصيبه la pʋɩɩra من النجاح والخسارة n yɩ paoongo la kongre. Kɩf n dãmb paama paoongo n paama kongre, lislaam me paama paoongo n paama kongre. ثم حاد كل منها عن القتال yẽ loogr poor moasã tɩ guru fãa gil sẽd na n lak n basa menga n kell n bas zabra tɩ yẽ yɩ bũmb ning sẽn sɩd y vẽenega من غير أن يفر عن ساحة القتال tɩ pa yɩɩb sẽn na n wudgi n yi wala zab laagẽ wã ye, pa wudg n yi zab laagẽ wã ba ye ويترك مقره n na n basa tabnegã zĩiga لاحتلال العدو tɩ bɛɛbã na n paam n deeg n sal ye yãmba ne la. وهذا هو معنى الحرب غير المنفصلة yõoda sẽn dat tɩ yaa zabr ninga koɛɛ sẽn pa tõe n tʋlg n welgã pʋgẽ tɩ yaa zagd dãmb n tõoge, zagd dãmb n pa tõoga. Yaa rẽ ket d sãn ges alqur'ana pʋga. Qur'ana teesa wotone. وإلى هذا ولا يتقوم كان لا ياب كان يا يشير قوله تعالى لو إنم كوينا من زكما كويا تيدا القرآن فوقنا يركن يتوندو وإنم يلا الإسلام أب هو يك نبيام هو يتبي نبيام عليه الصلاة والسلام وأن يهبا تبي تبا ركيف لما يستري توارا سندزيم تبام نبيه دبنورا وين هو أن سي آية رانغوما يرندوا ولا تهنوا. وإنما يلم ترى فالم دي في ابتغاء القوم. بيبا لين جنسي. تبي يمي تبي جنس بيبا وا. يام دا فالم دي. را فالم دي تيام ترى سامبوا تيام يام ولا تهنوا. رام فالم دي في ابتغاء القوم. زمان وجنس بوي. لا وإنما يلبا. وين بها يريا يرفع هذه تنور زبط نتوم إن تكونوا سامي تيامي يم تعلمون تيام نور زبط يا أم سنتر يامبا نام سنتر يامبا يام سنتر زبلم يا فإنهم بعيد كيف ندمبا يعلمون بام بي ويوان فيه النور ويام هم بدين فيه هو لا وين نافع يلا إذا كان في دار قاملا ya han wuli tɩ b zemsa taab wa ya han wuli tɩ b yiiba b zemsa taaba yãmb sẽn sʋʋsda bãmb me bee ka n sʋʋsde yãmb bala la kama ta'lamuna bãmb me bee be n sʋʋsdẽ wa yãmb me sẽn be ka n sʋʋsd wã wa fãa get n yaa zab yɛnga la fãa get n yaa non-yɛnga d be yaa sãn pʋgr yɛnga tɩ wẽnde tɩ yãmb ne pa yembr koe alkiyaooma wa tarjuna yãmb tẽeda Wẽnnaam nengẽ sẽn yaa arzãna la yʋlsgo la yaafa وترجون تبيت يمتين ما لا يرجون من الله وترجون من الله يمتين مي ونم نين ما لا يرجون بنين بام سمبتين الإسلام بتين أرزانوا تين يافا لوبا يلا ما نغم كتب يافا ما يمانلا دون يارين كتي يوم فايا بومنينغا yõn fãa yaa bõe ning sẽn da wilgd bala tɩ lislaamba Wẽnnaam sõngb lame tɩ zabrã pʋga wilgem tɩ b pa yã kongre b leb n pa yã wala victoire gilli tɩ yaa bãmb n soaaga ye naam rẽ kɩ tɩ aya kãngã wa suratu nisa wala aya koabga la naanse faqad shabbaha ahadu al-askarayn bil-akhari fi at-ta'allum الحقيقة بقى وين نمون سما وقد شبه حقيقة بقى وين نمون سما أحد العسكرين كوي بفاجل يمري بالآخر نيتو في التألم إن زبلم وين وإيقاع العلم وإيقاع الألم لزبره نانتون ليمباما توفا نوين نمولي كمان يمي باما سامبوارا n zĩnd tɩ pa nana ye yãmb me tẽe tɩ yãmb me pʋgla bãmba bãmb sã n pʋgl yãmb tɩ yãmb zĩig tɩ yaa pakr la piisu yãmb me pʋgla bãmb tɩ b be be n piisdẽ la yaa pakr yɛsa mimma yufiidu sẽn yɩ bũmb ning sẽn kõt nafa anna almawqifayni tɩ zãmsg yiibã fãa gil yãnesg zĩig zab laagẽ wã kɩf-n-dãmbã la lislaamba kaana mutamathilayni b yiibã yɩɩme ndag n zems taaba baa yembr pa yeela to ye wa anna alfariqayn yaa sẽn ket n wilgde tɩ b bãng tɩ wala gurupã yiiba rajaa b yiibã lebgame wa kullun gayru ghalibin tɩ b yet b fãa gilli baa yembr ka tol n yip ned sẽn yaa paam ye baa yembr ka tol n paame tɩ b yet yẽ la victoire maa b yet yẽ soaba n lagm n wil ye yõn fãa yaa bũmb ninga sẽn yaa vẽenega n sedgde tɩ zabrã pʋga pa tõe n yeele yaa kɩf-n-dãmba n tõog lislaamba maa yaa lislaamba n tõog kɩf-n-dãmba wilgem tɩ b namsa taaba la Wẽnnaam buume Wẽnd sẽn na n gom ayɛrã pʋga Wẽnnaam na n gomame n wilg bala tɩ bãmb sẽn bas tɩ b zarb lislaamba woto Wẽnnaam dat n yãka arzãn n koam tɩ loog pĩnda Wẽnnaam na n goma ayɛrã pʋga n sugsba. نعم تبيد القرآن. Yatahaddathu, alqur'ana nan sõsdame hawla mawdu'i alma'raka, zabra tema zug. Surata Ali Imran, Wẽnnaam nan goma zabra detaɩ wa n dɩk aya 65 bɩ aya 60 sʋra pʋga tɩ Wẽnnaam nan goma bõe zabra yelle. Naam, tɩ b yetɩ bõe rẽenem sãn get alqur'ana pʋga, surat Ali Imrana. Wa nazala alqur'anu, alqur'an wagl la sigame, yulqi daw'a, t'a yaa sẽn lobda vẽenem. Alqur'ana waame n kõt vẽenem ala jami'i almarahil almuhimma, ne étape rãmb fãa gill nins sẽn sɩd yaa important min hadihi alma'raka, n yi zab-kãngã pʋgẽ wã, marhalatan marhala, étape ne étape fãa alqur'ana yɛlsa zugu n nan dɩk aya rãmb n tees la leb n kõ merem la deta rãmba. Wa sarraha, qur'ana sẽn siga, a leb n vẽnegame n wilg directe bil asbab allati, Wẽnnaam leb n vẽnega ko a yɛla pʋgẽ wilg sabab rãmb nins yaa addat, n puusi ila hadihi alkhasarat alfadiha, hal tɩ ze'e tɩ kongr kãngã sẽn yaa kong vẽeneg sẽn yaa bilra na wa tog n zom lislaamba. Wẽnnaam goma yel-kãng wa: wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم. Wẽnnaam togsb la vẽenego y kɩɩsa y nabiyaamã la yaa b sẽn wa n yẽlg yãmba, yãmb me sẽn da nong dũni wɛɛngã sẽn yaa arzɛk wa, tɩ yãmb yĩm yel ning sẽn yiis yãmb zakẽ wã wa mi tɩ wakat kãngã bee yãmb pʋgẽ neb sẽn dat dũni, tɩ bee yãmb pʋgẽ neb sẽn get n dat laasrɔ, tɩ Wẽnnaam kell n wẽnem yãmb yãmb n yi zabrã mosã n yaool n ning bɛɛbã yãmb tɩ yõ yãmb bugum mosã. Wẽnnaam yeela ayra pʋgẽ woto maam wẽnem tʋm fãa wa la yaa pa baafɩ. Wa asaytum, yãmb n kɩɩs nabiyaamã ma Wẽnnaam kõ bɛɛbã raoodo tɩ b lebg n zarb yãmba. Donc yaa rɩ n ket tɩ zunuba zunub gɩtame tɩ ãdem-biig wa paam kongr dũni kãngã pa da alkiyom menge yãmba ne yaa rẽ n kete tɩ sãn ges alqur'ana vẽnegame sabab ning sẽn kɩt tɩ lislaamã wa paam kongr sẽn yaa bedre wala Uhud zabra. Wa abda nawahiya daifa, qur'ana sẽn siga, a leb n vẽnegame kote rãmb nins sẽn sɩd yɩ pãn-komsgo n yɩ voalengo allati, kote rãmb ninsi lam tazal mawjudatan, a ka bak n ket n bɩ fi tawaifi ahli limani, limoongã zak rãmba groupe rãmb sãndã pʋgẽ, binisbati ila wajibihim, gesg wɛɛngẽ n tʋg devoir la wajib ning sẽn zoa ne bãmba fi mithli hadihi almawaqif alhasima, wala yẽnesg zĩis bãmba sẽn yaa sẽn na n welg sɩd la ziri n ya zĩig sẽn pa rɩɩmd pa suusd ye. Qur'an n teesb la zĩ-bãmba pa zĩig ning yãmb sẽn da sõm n yaa sẽn kiis taab wa, pa zĩig ning yãmb sẽn na n yũ saab yi la wa mikame tɩ yũ saab n dat n kẽ tʋʋmdã pʋga. Wa binnisbati, tɩ tʋlmã yaa bõe ya wa groupe yiiba id hamma taifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa. Wẽnnaam teesb la yel-kãng yãmb wa n kolg zab laagmã mengã, yãmb deng n sɩnga yõs taab wa yel-kãngã ra pa sõm ne lislaam zak rãmba mumin dãmba tɩ yãmb da zab laag n yãs n deng n yõs taab tɩ zab n nan ka rogl wa. Bala zu-wɛɛrã sã n deng n zab taab teere zugu, tʋʋmdã meng sãamame, bala yãmb tara taab sũyã n pa na n tõog n sõng taab n dee victoire. Kadalika ka wa me yi woto. Dẽna Wẽnnaam sẽn teesba yãmba ne la. Wa binisbati ila alahdaf annabila assamiya, kadalika n na n leb n ges n tʋge wala yõod rãmb ninsi sẽn yaa yõod bɛda, sẽn yaa yõod ning sẽn na n zek bãmb zug dũni ka la alkiyama, allati unshiat lilhusuli alayha hadihi lumma, wilgem tɩ yõod rãmb ninsi b sẽn gãneg la b yõgdg la b na n nabiyaamã alayhi salatu wasalam pʋrẽ dãmb sẽn yaa ummatu Muhammada. Wẽnd sẽn gãneg tɩ b na n paam yõod ninga wa, Wẽnnaam goma yel-kãnga zabrã pʋga. Yãmb pa tõe n yɩ taoor dãmba tɩ yãmb pa namse taoor ka tõe n zĩig n bala n wa ree taoor woto dɛ. B geta fo bũmb la b kõs taoora wa, imma tɩ yaa naam, imma tɩ yaa bãngre, imma tɩ yaa arzɛka. La yãmb sãn zĩig n dat Wẽnnaam dɩk taoora tɩ yãmb yaa kuntum khaira umma, yãmb yaool n pa kõ yãmb zab laagẽ way Wẽnd yeel pa tõe b na n kʋʋ yãmb sõma tɩ yãmb yɩ sugr dãmba. Tɩ sã wa paam f rãmb bɩ bas tɩ looge tɩ yãmb leoog biisi n yaool n yɩ xeera umma wã gomda tʋlsmã yaa woto والتي تمتاز عن غيرها tɩ yẽ me la bũmb ning wẽnd sẽn welg bãmb yik zãma wa taaba ya nabiyaam dãmb zãma بكونها ne sẽn mi tɩ nabiyaam zãma kãnga خير أمة أخرجت للناس bãmb la zãma sẽn yɩd neere b sẽn yɩɩs n kõ dũni poor zug rãmb gilli qur'ana wa n gomame b rɛɛda zĩiga la vẽneg zĩig nins sẽn yaa pãn-komsg zĩisi la a leb n vẽneg zĩig ninga wẽnd me sẽn tik n maan woto bãmb na yɩta wodame yĩnga na leb n paas bɩ ne yɛsga aya rãmb n leb n pɩʋg n gome كما تحدث القرآن ya wa qur'ana sẽn kell n leb n sõs la a kõ vẽenem عن موقف المنافقين n yɩ munafigsa n yãn sog zĩiga wẽnd sẽn na n gom zabra yɛla surat Ali Imrana a leb n goma munafigsa yelle ففضحهم wẽnnaam ning b la yãnde sʋra wa sẽn siga وأبدى la leb n vẽnege ما كان في باطنهم bũmb sẽn da yɩ n be munafigsa n yãada pʋsẽ la b sũyẽ wã من العداوة لله ولرسوله n yɩ beem solgd ning b sẽn dɩt beem ne wẽnde la b rɩt beem ne wẽnnaam tɩ n tʋʋma tɩ yẽla na wa n tʋg n puk tɩ yaa zab laagẽ wã مع إزالة الشبهات n lagem ayɛra sẽn na n gom munafigsa yella a leb n lakame la a leb n zɛk yel gɩtɩ والوساوس la yel sẽn yuusd yam التي كانت yel nins sẽn da yɩ تختلج في قلوب ضعفاء المسلمين sẽn dag n yɩ n kẽed lislaam voalemsã sũyẽ wã wẽnnaam yẽesa yel bãmba munafigsa sẽn dag n yi la yahud dãmba n zẽkr yel bãmba n kẽes lislaambã sũyẽ wã tɩ ya sik yelle والتي كان يثيرها هؤلاء المنافقون tɩ yel bãmba me la yel nins munafigsa sẽn dag n yi n zẽkda la b sẽegda lislaambã sullã pʋga وإخوانهم اليهود la mabiisã sẽn ya yahud dãmba rẽ get يا أيها الذين آمنوا wẽnd tɩ لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا الآيات wẽnnaam sẽn goma yaa sẽn na n kõ lislaamba yãmb ka yɛla n tɩ zĩnd n goma pai n pa mi tɩ sẽn zɩba fãa ka yãmb neb ye la wẽnnaam mim tɩ fãa ka yãmb neb wã la sãn ka yãmb bas tɩ tʋ n kẽng zabr wã n tɩ lebgã n koms yãmba n laara yẽ na n bãng n masã yẽ sẽn loogã pɛka yɛl sã n wa yaa pa leb n zĩ n gom zãma woto wa tũud zut zuto n gom wa n de sɩɩd wa yɩ n togs nebã wa ba leb n tõe n wʋk zãma sablg n pid miir n zĩig tɩ yaa bisimilla woto wa d maan zãma ka tõe n na n taab tãm tõog marg yell wa yaa pa tɩ bee tɩ yãk biilu tɩ yãk taoore parce que nebã fãa ka tõe n na n taab n wẽ waa bad neb zĩka tɩ bãmb tõnga limam tɩ neb zĩka tɩ bãmb tõnga la n dãan tɩ neb be kaane tɩ bãmb tõnga ra-kãara tɩ neb be ka tɩ bãmb tõnga tẽng n biiga tɩ sãn da be yõn tõng kõ see wa ka mi bɩ sall yɛl wa wa ye yɛla sã wa lebg woto n saya yãmb tõe n zĩnd n maneg dĩin yel sɩda bala yaa tʋg wɛ yãmb bala la neb nins moasã tara b diinã koma la diinã sũurã tɩ b tar basme yame n yãk bãmb tɩ bãmb n zaad nebã diinã n yella bãmb sẽn wa n ne sɩd yel ning bala saam rɩk yella ning wẽnnaam tɩ n tʋma nuga عليه الصلاة والسلام la y ning sahaba ninsã sẽn yara saam donc wẽnnaam sẽn maan woto wa vẽnega munafɩgsa tɩ b bãngba la kõ lislaambã yam tɩ nindaare pa yɛla fãa n dɩkd n pɛɛl zãma wã sʋk ye pa yɛla fãa n dɩkd n pɛɛle wa zãma wã sʋk ye tɩ fãa yaa sʋʋra sẽn gom n yegl lislaambã yãmb bala da rɩk neb nins yaa pulik rãmba n dɩk pʋs yell n kõb ye fãa yaa wẽnnaam sẽn gom wa sʋʋra pʋgã wa bal yẽ me yɩɩ sababu tɩ b na n koms lislaambã zabrã pʋgã tɩ b yetɩ وإخوانهم اليهود munafigsa la mabiis yã yahud dãmba أصحاب الدس والمؤامرة yahud dãmb la d sẽn mi tɩ yaa zãma ninga bãmb yaa neb sẽn belg neda n dɩk poison ning sɩɩd n kõ fo yaa bisimilla kõ maasg n be ka bɩ tɩ yaa sẽn na yũus a laasre والمؤامرة yaa neb sẽn yaa raba wẽng rãmba wakat fãa gilli وقد أشار إلى الحكم والغايات la ad hatik pʋga tɩɩsame n tʋg hikma rãmba la tʋlsem dãmba المحمودة b sẽn pɛge التي تمخضت عنها هذه المعركة. Zab kãngã sẽn wa n tog n doge yõodo la dũni yam wɛɛngẽ Wẽnnaam goma la sʋʋrã pʋga. Bala os zabrã sẽn looga lislaamã leb n paam dɛfɛd kãngã buudu nabiyaam tɩ yɩ dũni da pa wa ye, alayhi salatu wassalam. Nabiyaam zĩndame n tɩ looga tɩ zab kãngã zab sẽn wa lislaamã paam dɛfɛd kãngã nabiyaam vĩ pʋga pa leb n zĩnde sahab bɛda pʋgẽ me pa zĩnde hawa wa mikame tɩ yaa khulafa a pʋga. Bala paama dars wʋsgo Surat Ali Imran sẽn sige a kurise yɛla rẽ geda alqur'ana a yaa bũmb ning sẽn yaa sõma pa wɩlgba tɩ yaa dĩin gaf tar n pʋʋsdẽ la loet noore la zãag meng ne lagm n tar hatta dũni wa yɛla, hatta dũni wa yɛla. Yãmb sãn gese baa neb nins sẽn pa b lislaamba, neb nins sẽn pa b lislaamba kibar waame tɩ tẽem bɛda sẽn pa b lislaamba b rɩkda sʋʋra nins sẽn gom zaba yɛla n lebg n yãkda maana n kõt b sodaasa tɩ b zĩ be moã sãn yãkd yõod zabr pʋga tɩ ya yʋʋm tusr la zak tɩ bala nabiyaamã Mohamad alayhi salam sẽn tõoga zaba Wẽnd maa yɛl bãmba yĩnga tɩ bãmb menga lebg n karem yɛl bãmba n foasem tɩ wakat ninga nina kẽnd meng sẽn yaa lislaam yaa militaire n ka mi yɛl bãmba a ka mi Surat Ali Imran mengã pa mi bũ ning sẽn waa pʋgẽ tɩ sẽn pa mi Wẽnd n pa pʋʋsdẽ wã pʋd n pa lislaam n pa ra dĩin n zabd ne la dĩinã zak rãmbã bãmb meng karem yɛl bãmba zoe-me tɩ tõnd zĩnda n zabd ne nanda tõnd nan ket n bee poorẽ yɛla wʋsg kɔa tõnd na bee poorẽ n yɛla wʋsgo yaa rẽ n kete tɩ b yetɩ nazarat hawla hadihi almaraka sigame zab kãnga gom zu-roogã wɛɛngẽ sittuna ayatan min Surati Ali Imran aya 60, aya 60 la sẽn sig Surati Ali Imrana n welg n na n gom zabrã yelle tabtadi'u tɩ zabrã goamã wa n tʋg n pakame la sɩnge bi awali marhalatin min marahil almaraka n na n deng n tẽ rẽnem étape n yi zaba étape rãmba. Wẽnd sẽn na n sɩng zabrã goam Surat al Imrana a sɩnga aya 121. Ali Imran aya 90 wã aya 90 tɩ Wẽnnaam sɩng aya 121. Wẽnnaam koɛɛgã sẽn yeele wa id gadawta min ahlik tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqital wallahu sami'un alim. Yõ yaa Wẽnd sẽn wa n sɩng os zabrã goamã sʋʋrã pʋgã wa id tẽeg wakat ninga gadawta fo nabiyaam sẽn wa n sãd bɩʋgo tɩ sãda bɩʋ min ahlika n yis zaka rãmb pʋga fo n yi tɩ fo sẽn yi wa ka baase tubawwi'u almu'minin fo nabiyaam zĩnigde mumin dãmba n klaasdba yã osd zabrã fo wa n klaasd neba mam Wẽnnaam da getã yãmb wa tɩ lislaambã sãn karem aya bãmba bed aw na Wẽnnaam da geta tõnd Wẽnnaam da geta yãmba yãmb yãs zab laag tɩ nabiyaamã klaasd yãmb yaa fo le poorẽ fo yẽg n kẽng taoore fo bee poore klaasd tɩ safa ya tɩrga tubawwi'u almu'minina fo nabiyaam sẽn wa n zĩnigd mumin dãmba maqa'ida zĩndg zĩisi lilqital zabr yõgeneg yĩnga Wẽnnaam sɩnga sʋʋrã goama n na n wilg tɩ yaa osd zabra la Wẽnnaam sẽn na n sɩng zabra yõgenega sɩnga be wa n yaool n na n kẽnge tɩg n kẽnga baasga tɩ b yetɩ bõe wa tatruk Wẽnd sẽn basa sʋʋra wa goama fi a na n basame fi nihayatiha zabra baasgo ta'liqan tɩ yaa komantɛɛre jamia n na n gʋbg yel ning sẽn paas zab laagẽ wã gilli ala nataiji hadihi almaraka wa hikmatiha tɩ yẽ yaa sẽn na n kõ n yõodo le résultat n wa zab laagã pʋga la yõod la nafa sẽn zĩnd pʋgã sẽn yaa dũni yam rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam wa kom koɛɛga Wẽnd sẽn wa n na n tɩ baas goama Wẽnnaam yeelame tɩ wã qala taala Wẽnnaam yeelame a nam zẽkame Wẽnd sẽn na n tʋg n baas ma kana Allahu a naab Wẽnnaam pa yi liyadhara almuminin n na n bas mumin dãmba yaa ala ma antum alayhi ne yãmb sẽn da be alhaal ning madĩn tɩ wa tɩ osd zabr pa wa dɛ ad zũmã pitame tɩ yengã fãa yaa neba lislaambã sãn kẽn kibsã lokr yaa zãma Wẽnd pa tõe n bas yãmb tɩ zĩ woto ne pugl peels dɛ dal Wẽnnaam bao yel n dogl yãmba tɩ yãmb bãng tɩ pa sẽn pugl peelg fãa la more ãa ina yaa sẽn boog sẽn yelg. Yẽnda ka sãn ka rẽnd ye, ka yɩ sũurẽ wa ye, yaa moor tẽeme wa kẽka ye, pa lii mong wãne ye. Rẽ n kɩt Wẽnnaam yet bãmb Wẽnnaam pa yɩ n na n bas mumin dãmba ala ma antum alayhi, ne bõe ning yãmb sẽn da yɩ n bee zugã yaa, hatta yamiza alkhabitha, hatta tɩ Wẽnnaam wẽna yelle n na n welg nin-nẽgda sẽn yaa munafigsã, min atayibi, yɩ ne yɩlgem sẽn yaa mumina. Zabrã n wa tɩ yãmb bãng tɩ zagla munafika, bala leb n wudgame, yeb koba tẽng sẽn wudga bãmba rãmba b zoe n bãng b lame yẽ bala la b yetɩ wama kana Allahu, naam Wẽnnaam pa yɩ liyutliakum, n na n lik wɩa n wilg yãmb la zagl ya munafik wa. Wẽnnaam pa na n maan woto wa was yoap wat ne yʋʋre tʋʋma la fo na n ges n bãng t'a ya munafika. Munafik la n pa yʋʋr wa ya sɩfo. Donc sẽn maan woto wa yãmb na n bãng wa baa pa pod wɩɩya. Wẽnnaam pa yɩ n na n lik n wilg yãmb yaa ala lgaibi lil poore wa yʋʋra pa na n wa t'a zagl ya munafiki a sɩfa walla na sɩf tɩ yãmb bãng tɩ yaa yẽ bala b sẽn gomda. Walakin Allah la baa tɩ naab Wẽnde yajtabi, Wẽnnaam n tũusde, min rusulihi, n yɩ tɩ n tʋʋmba pʋga, man yasha, sẽn data soaba maana segl sõngo la pa yɩ munafiki. Fa aminu, kell n kõ y sɩd baa yaa nindaar yaa, billahi, ne naam Wẽnde, wa rusulihi, la tɩ n tʋʋmba gilli. Wa in tu'minu, sã n mikame tɩ yãmb kell n kõ n sɩd yaa, wa tattaqu, n palem wẽn-zoɛɛga n zoe Wẽnde, falakum, be ne yãmba ajrun azim, keoor sẽn yaa berre. Wẽnnaam tɩ baa zabra goama. Donc aya kãngã sẽn looga zabra goama saam. Donc tɩ baasame ya wa sẽn yeela Wẽnd maan woto fãa na n zarb lislaambã n ges. Bala yãmb sã kẽng yaa daar fãa yaa wẽ yaa põ wẽn dɩke wẽn dɩke, bon, yãmb na n wa maanda waoog n meng kɔa. Rẽn kɩt Wẽnd bas tɩ yãmb tõog barre fo tɩ b tĩng yãmb sõma wa Wẽnd pa mi yãmb tiire la wall n mi tiiri. Donc dũni wã kẽnda woto. Rẽn kɩt moasã tɩ yõod ning sẽn zĩnd pʋgẽ wã a yɩ wʋsgo la d na n yãka yõod rãmbã wãn bal n gome wa morã sẽn gom ka wã n data lebda gaf bɛdẽ wã tɩ moẽmbã yã sẽn wa ne yõod rãmb sẽn yɩl koabg la zaka n be Osd zabrã pʋga tɩ wakatã sẽn yaa pẽdgã pa tõe n yãas n wa ne fãa ka ye. D wet alhikamu nafa rãmba walgayat lmahmuda la tʋlsem dãmba, vision rãmba b sẽn sɩd pẽge fi hadihi lgazwa, zab kãngã pʋgẽ. Qad basata Ibn Alqayim, mod ning n boond tɩ Ibn Alqayim Aljawziya wa a tolg n tẽega yaleng wʋsgo alkalama gom wɛɛngẽ an hatha almawdu n yi wala gom zurã kãngã sẽn yaa zabra yõor rãmba la yel nins b sẽn yã pʋgẽ tɩ yaa beo vɩɩm manegr yĩnga bastan tamman, gom tẽegr sẽn tolg n pide n data ba kẽng Zadul Maad fi hadi khair al-ibad, Ibn Qayyim gafa fo sãn kẽng gaf kãngã pʋga gazwat Uhda baasgã yã sẽn wa ne yɛla wʋsgo yã yõor ka tɛka fo na n tɩ kareme fo na n fasmame la nab sẽn wʋsgo a lebg n wa ne sʋʋra wa ne tafsir dãmba n wa ne yɛla fãa wa ne moẽmba goama la lebg n wa ne yõor rãmba fo a leb n kẽng Fathul Bari Ibn Hajar Uhd zabra yẽ me yã sẽn wa ne yɛl wʋsgo yɛl kãngã pʋga y fãa gil yaa nafa. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani yẽ me yeelame, qala al-ulama, tɩ bãngdbã yeelame, wa kana fi qissati Uhud, tɩ yɩɩme n be Uhud zabra histoire pʋga, wama usiba bihi almuslimuna fiha, la bũmb ning sẽn paam lislaambã pʋgẽ wã, min alfawaidi, n yɩ wala yõod rãmba, walhikami, la yam zulumsi arrabbaniya, yaa Wẽnd meng sẽn sik n na n wub lislaamba, ashiyaun azima, yɛl sẽn yaa yɛl bɛda sẽn yaa zɩsg n bee pʋgẽ tɩ d sãn sulg n na n ges. A yet rẽene minha n yɩ wala yõod rãmba n zĩnd zabrã pʋga tɩ Wẽnnaam goma aya rãmbã pʋga taarifu lmuslimin, rẽenem Wẽnnaam vɩlgame n na n wilg lislaamba su'a aqibat lmasiya, wẽn-kɩɩsgã baas wẽnga sẽn na n dee yãmba. Yãmb sã n kɩɩs Wẽnd ba tɩ n tʋʋma. A tara bõe zubi, a tara bi, a tara conséquence, a conséquence sãme la yãmb sẽn pegd zabrã, bala sɩngrã yãmb n da tõe n wa pa tõog ye n paam défaite. Yaa bõe? Bũmb la yãmb maane, ya bũmb la yãmb maane. Wa shu'mi irtikabi nahyi kadhalika, wẽnd velg n wilg b lame b sã n gilg yãmb bũmb tɩ yãmb tõdg n na n zomma n tʋm, a conséquence sã baa soagla woto. Lima waqaa, tɩ koɛɛ-koɛɛ wilgame, ya bũmb ning sẽn wa n tog n lʋɩ zabrã pʋga, min tarki rumati mawqifahum, tõod mitba bãmb 15 wã sẽn na n targ n bas b zĩiga, allati amarahum rasulu sallallahu alayhi wa sallam, zĩig ning nabiyaamã la wẽnd tɩ tʋʋm sẽn sagl bãmba, alla yabrahu minhu, tɩ ra wa saaga yɩrg zĩig wã ye. Yõ Wẽnnaam wilg la sʋʋrã pʋga. Yãmb n ba wa, yãmb sãn ges wala aya 125 zĩiga, Wẽnnaam yeelame tɩ bõe? Inna alladhina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'an innama stazallahum ash-shaytanu biba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Wẽnnaam wilga rɛɛra zĩiga. Bãng tɩ neb nins yaa n wũd kʋɩdg wa n yi yam lislaambã pʋga, zãma kãsem sẽn yiib sẽn na n yek taab Osd daara, bãng tɩ yaa Sʋɩtãan n pẽngba tɩ b yam n kẽ dũni n yĩmb nabiyaamã goama n bas tãnga. Wẽnnaam togsame yãmb défaite yiibe, y basa nabiyaamã tɩ Wẽnd bas ya. Donc wilgame tɩ zũnuuba a ka be bilf dɛ, a ka be bilf wa yãmba ne n yõod tɩ ya ka tẽeme tɩ Wẽnd basb wa, Wẽnd sɩd basb lame la ya rẽ n ket yaa tɩ Wẽnd tɩ m togda yaa bee gom yĩng kai n ba rẽ. Walaqad afa Llahu anhum, Wẽnd ra zoe yaafa yãmba b yẽ sẽn yẽ tʋʋmã sẽn pa sokr alkiyom daare n togsb la woto. M togd lame tɩ bãng bal kai a rɛɛra yiibe wa rẽm da yaafe lame. Yõ ya bũmb ning sẽn ya yõod sẽn kõt tõndo. Ninsaal sã n tudgi kõ yẽ sugri, Wẽnd sãn tõe n yaaf bɩ yãmb me yaaf taaba tɩ yõ la vɩɩmã no la fãa maanda baa laasre, laasre fo tõe n yaas fo pa yaaf neda, neb me pa na n yaaf fo wa, bala fo me tʋka neb yɛl n wa tɩ ra yaaf wa tɩ b pa yaaf fo me wa. Yãmba ne la wẽna kɩ tɩ d yaaf taaba. Donc yõ yaa rẽenem yõodo sẽn zĩnd zabrã pʋga n paasd yiib yɛsa. Wẽn bala tẽeg n goma yõod ning n be zabrã pʋga tɩ ayɛra pɩʋʋgã zugu tɩ be tɩ wa minha n yɛɛ pʋgẽ anna aadata rusuli, noor wʋsgo la mining pʋga tẽn-tʋʋmba an tʋbtala noor wʋsgo vɩɩmã meng yaa b rogl b yɛl sẽn ya lingre ya zarb wa b lingr ya tẽn-tʋʋmba ne yɛla hal tɩ b sũyẽ sãam, wa takunu laha alaqiba, la baasgã bala baas neere yẽn so victoire ya yẽ bala ɩ maan tɩ yɩ nifẽ tɩ wall n yɩ dũni maan tɩ yɛɛ poore. Yõ tẽn-tʋʋmba Wẽnd maaname tɩ tẽn-tʋʋma ba tõe n kẽnd tɩ yaa fo sẽn wẽ kã ya paoongo, ka tõe tẽn-tʋʋmba yãamdɛ, tẽn-tʋʋm ka be n pa yã ye. Yãmb ne la tɩ b yetɩ walhikmatu fi dhalik, la yõod sẽn be yel-kãngã pʋga yaa bõe tɩ Wẽnnaam ba bas nabiyaam dãmbã tɩ b tõogd wakat fãa, annahum yaa d bãng tɩ bãmba law intasaru daima, la tɩ b sãn da kẽer zabr n tõogd b bɛɛb wakat fãa, dakhala fi lmuminina man laysa minhum, na n kẽ lislaambã pʋga n na n lislaambã zãma neb ning sẽn pa lislaamba ye, bala neb n na n kẽ tɩ yaa dũni wã raab pa lim-wõng n wãneb ye. Tɩ b yetɩ walam yatamayaz sadiq min gayri, sɩd soaba yãmb da pa na n tõog n welga n bãnga n yis n pa sɩd soab ye. Rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam bas yɛla woto n wa wɩnga yãmb pa neb yetɩ na n kẽnga n bɩ kẽnge na n zĩnd n mi zĩndi sã n yetɩ baa nabiyaam sãn ki tɩ me na n yik n zab n kɛɛs n kɩ zĩig ninga wã yaa raooda la woto lim-wõnga la wẽn-zoɛɛga la wa neb n wa wʋm tɩ nabiyaam kiim tɩ bãmb degl soos wa la b tar n tɩ tee lim ne zĩig kũmd wa yãmb pa la donc wilgame tɩ yaa sẽn wilgde nebã yɩɩda taaba yell n wat yaa bãng ned fãa sẽn yaa soaba pa zĩig wẽ karẽntɛ n zẽgd tɩ yaa ye ya zabr sã n wa Wẽnnaam na bãng tõnd sẽn yaa b rãmba da gomdɛ a neb n gom n yɩ yãmb la b zoeeme raood yaa zĩigẽ wã a sãn wẽ kũ la yãmb bãngd raopa yãmb ba la ne sẽn yaa sẽn fĩisdẽ tɩ bõn-paka lʋɩ kĩm tɩ yẽ meng reng paga roog n bas paga yɩnga ya yaa n dag wɩkre tɩ ya ye yaa ye yãmba ne la nong vɩɩmã fo sẽn ne wã raood woto wã a pa bõn kɔa n ba ned a yembrã sẽn dɩka paga kẽng village sẽn na n tɩ gɛsa a neb n lebgdẽ wã zomba pẽn-pãnt wa. Yẽ wa n kolg magrib la lang la wagdɛ so kɩ tɩ b gɩd bãmba na n deem n tɛɛra. Yẽ sig n kɩt be t'a wẽne kile wa t'a ree fãa. Pagã buka biiga n sig n sok n ge yaa noogo la be tɩ fo rat n deeba ne tõnd la deem n tɛɛr fo be n sokda yaa noogo. Pag da yɛ wẽn-tɛɛrã ka tõe n dee ye tõnd me nams n paamam wã. Pagã sẽn bukd bii wa reemã a sẽn wẽ wagdr kĩm wã wagdrã n le wa sobgem pɛk bala tɩ yembrã wudg n kẽ bõoga tɩ b yetɩ m da wa demaar tɩ lo rao meng pa le tõe n demaare tɩ b kong n demaare na n dɩk bãmb n yɛk tẽngã mosã. Bãmb zom n wa t'a yiri n get neda kegr kegre d yaa woto bala. Wẽnd n maande pag yaa pag bala sɩgend fu-poka ka rẽ tõnd me pa nana kɔa. Yãmb yab yaa gãnenga ne wẽnd lub tɩ yagsã get wã tõnd n pa teegrã bal kɛ ka rẽ ka tar yõodg kambã barkã yĩnga. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ raoodã woto wã yaa bas noora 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 gomdame la tʋʋmã tar zĩiga. Yãng rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam gomda bãng wakat ninga Wẽnd sẽn basd yella t'a lole la amba sʋka yãmb meng bãng taaba wala sãn bãng taaba y gũuda taaba la bãng tɩ nebã yɩɩda taaba. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam n klas sahabsã b menga mi taaba. Ibn Umar yeelame tɩ nabiyaam yɩb n kogla misr wã n gõe tõnd yetɩ nabiyaam sãn loog boa ka limr ẽ tɩ be t'a sãn loog yã ãna tɩ be tɩ yaa Omare tɩ be tɩ sãn loog yã ãna tɩ be tɩ yaa Usmane tɩ be tɩ yaa ãna tɩ be tɩ yaa Ali t'a meng wʋmdẽ la pa kɩɩsdẽ bõe yĩng t'a kɩ tɩ tõnd yõsg taaba lɛsdba poore ãnda vɩ tõnda gomdã tɩ wʋm la pa kɩɩsdẽ wã baa b ra mi taaba b le mi liim ne fãa yãnesg zĩig diinã pʋgã. Ne wa tɩ n tuuba zaamẽ n wa tɩ fasmã dĩinã mosã n dat n leb sãnda poore la pa lebs kɔa sãn mikame tɩ f taar n yel ka bɩ ye la fo menga sãn pa ta moasã n dat n wa sãbs rẽnem dãmb tʋʋma Wẽnnaam pa sak yẽ soaba ye Wẽnnaam pa sakd yẽ soaba ye. Rẽenem dãmba Wẽnd maaname tɩ wakat fãa baa sẽn tʋmã sãn paooda b renga yãmb yɩɩdem la manegr pʋga b yɩɩga yãmb ne manegre mam n yõgne tɩ yãmb wa zombe yãmb bãng b rɩɩdremã la y maan b doose tɩ b sẽn zemsa bɩ Wẽnd n kõba yõ-soab Wẽnd yaafba yãmb me maan rẽnda la y kos Wẽnnaam ne baas neere la zãngr ka be ye zãngr ka be ye. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ b yetɩ bõe walaw inkasaru daima tɩ lislaambã sãn da wa koogd kã-rãmba wakat fãa b sẽn wẽ põgba bãmb n tõogr kɩf n dãmba lam yahsul almaqsudu min albi'tha wilgame tɩ tʋlsem ning Wẽnd sẽn tʋmse tɩ n tʋʋmba yaa wilgame tɩ raabã meng pa na n tõog n yã wa nebã fãa na n koog n kẽ diinã tɩ yaa mui dĩin la tɩ yaa rɩɩb dĩin la tɩ yaa bõe victoire pa raab n be be ye pa na n bãng Wẽnnaam tʋlsmã ye. Faqtadat alhikmatu rẽ kɩ tɩ tʋlsmã bʋʋn gãnegame aljam'a bayna alamrayni tɩ Wẽnnaam tigim yɛla yiiba rẽ kɩ tɩ bõe wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharri fo kosd ne Wẽnnaam kolga a wẽng ne sõm wa a noog la toogo n vɩɩmã n kẽne woto rũndã yaa noogã beo yaa toogo rũndã yaa paoongã be yaa talemdo rũndã yaa laafɩ beo yaa bãaga rũndã yaa sũ-noogã be yaa sũ-sãanga dũni meng zaka kẽnda woto fo sãn pa sak yẽ fo namsdem bala fo pa na n tõog t'a yemd pa wila to la. Naam yaa rẽ n kete litamyiz as-sadiqi min al-kadhibi Wẽnd sẽn maan woto wa yaa sẽn na n tõog n tũus yãk sɩd soaba n yi wala bõe zir n be ned wɛ wa dhalika botoone yaa anna nifaqa almunafiqin tɩ munafiqsa munafiglmã kana makhfiyan an almuslimin a ra solga lislaam wʋsg tɩ b ra ka mida zagla munafik wa a na seelame tɩ wallahi os zabra sẽn looga tõnd bãnga munafiqsã mosã ned fãa bãnga sõsg yĩnga pa sõsd yaadɛ la or zabr pa wa bãmb da sõsda yaara wa yaa Wẽnd sẽn yeela wa la tattakhidhu bitanatan min dunikum yãmb da sõsda yaare la zabra sẽn wa wat neb kaoog n lebg n zoe n yãndg yãmba n dat tɩ yãmb yã defɛta yaa yãmba le la wʋmda zagl paa zabrẽ wã tɩ b tɩ pʋʋsa zaka rãmba a yetɩ yãmb da wa paa be sɩda Wẽnnaam maneg reng taoore Wẽnnaam yĩng la yaa sẽn yirg n laad yãmba ka woto la. Donc zabra sẽn looga lislaamba manga b sõsga zĩise pa sõsd yaare bala yãmb yɩ mumin dãmba la y me munafiqsã kã-rãmba ya woto la Wẽnnaam sẽn tol n data tɩ yãmba tõog zabra yãmba ne yaa rẽ n ket yaa falamma jarat hadihi alqissa tɩ b yetɩ histoire kãngã sẽn wa n tõog n zĩnd la zoe vɩɩmã pʋga wa azhara ahlu nifaqi ma azharu tɩ munafiglem zakdame sẽn na n tõog n vẽneg bõe ning b sẽn sed tõog n vẽnege min alfi'li walqawl yɩ munafiglem tʋʋm la a goama aada talwihu tasriha munafiglem sãn da gom ne yɛgd n pa tõe n gom t'a zagle munafik dirɛta yʋʋra pʋta mosã tɩ gom kaye bala tʋʋma munafiglem tɩ vẽneg moasã. N da gomd n yɛgda lebga f togsa yʋʋra n vẽnega. وعرف المسلمون، الإسلام leb n bãngame، أن لهم عدوا في دورهم، tɩ bãmb tara bɛɛba n be bãmb sagsã pʋgẽ naabãmb, n be bãmb zagsã pʋgẽ naabãmba. Yẽ me la munafɩgsã la zabra wa n kõ bãmb tɩ bãng yel-kãngã fãa. فاستعدوا لهم، rẽn tɩ lislaambã sogla b meng moasã bãmba rãmb yĩnga. وتحرزوا منهم، maan attention la gũusg n yiba tɩ b sã n yẽ munafik t'a wa naag f yelle fo me gomd n yõgdame, parce que pa neb sẽn tõe ne tɩɩgr kɔa la zabra n wilg lislaambã yel-kãnga. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam goma aya 160 la wɛ: ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. Wẽnnaam goma yel-kãngã sʋʋrã pʋga tɩ y vẽenega. Kadalika le paasr wala tãabo sẽn yaa yõodo n zĩnd zabrã pʋga sʋʋrã wame leb n pɩʋʋgã zugu tɩ b yetɩ أن في تأخير النصر، ومنها yɩ pʋgẽ أن في تأخير النصر، bãng tɩ bee sõngrã yaoolg pʋga، في بعض المواطن، zĩig sãnda sõngrã sẽn wat yaoolmã yã wã، هضما للنفس، a rat n wã ãdem-biig yõora. Bal daar fãa sã wẽ põ rɩkdame yaa gũus ne zagla dɛ pa wẽnd ne noorã yie n bane fo tɩ yã ned n wẽ kim t'a yãsẽ, wẽ kim t'a yãsẽ a ka wa ka nana wa tɩ b yaa wẽ fo wa laasr sii tɩ loogã laas direct tɩ pa yike. Donc fo waoog mengã loogem. Donc wilgem tɩ Wẽnnaam bas lislaambã tɩ b wẽb Osda ka baafe Wẽnda tɩ n sika b waoog n menga. Ãdem-biig ka be n tõog daar fãa tɩ waoog meng ka be ne. Ãdem-biig ka be n tõog daar fãa tɩ waoog meng ka be ne. Yaa rẽ n ket tɩ Wẽnnaam basame tɩ b tĩngba n tĩngba a baasga tɩ Wẽnnaam sõnga nabiyaamã Jibril na Mikail dãmb wa sig n defãnd b nabiyaamã la bãmb reega b rẽnda. Ban nabiyaambã tõe n yɩ waoog meng soab yaa la bãmba b yẽ ãdem-biisi Wẽnd pa gũb ye b sẽn tõog badrã la paam zu-zẽk n ninga tɩ b yʋya kẽ zamaana sã n ka bas tɩ b wẽba n yɩ tɩ b lebg n sigi tɩ b maan n kom-kom tɩ dũni yaa rasmã yiibu dũni pa yeela zaam n fũu ye tɩ b yetɩ bõe bee lislaambã sõngrã sẽn wa yaoolbã pʋga zĩig sãnda wa هضما للنفس, yaa sẽn na n wa ãdem-biig yõora n luba وكسرا, na leb n tõog n põd la a kao لشماختها, sẽn nuk la zẽkda yõora wa zagemda yõor n yetɩ yẽ ka to kɔa. فلما ابتلي المؤمنون، mumin dãmba b sẽn wa n zarbã، صبروا, b maana sugri، وجزع المنافقون, tɩ munafigsã yãmba yike sãn na gom tɩ لو كان رسولا a sãn na sɩda yaa tẽn tʋʋm yaa a ra pa tõe n yã defɛr kãnga wa a baa bila meng la b sẽn kʋa wa tɩ pʋgla meng zĩisã tãba naas wa. Est ce que nabiyaamã meng yaa sɩda munafigsã meng sã na lebg n gomda goam wa zabra loogr poor wa yãmba ne la. Donc yaa rẽ n kete tɩ zabra a manega lislaamba munafigsã me vẽnega bũmb ning sẽn be b sũyẽ wã tɩ nebã bãnge naam le paasr wala naanse yõod sẽn zĩnd zabrã pʋga. ومنها, yɩɩ pʋgẽ yaa أن الله, yaa b bãng tɩ naab Wẽnde هيأ, Wẽnnaam soglgame لعباده المؤمنين, na n kõ yembs nins sẽn yaa mumin dãmb n yaa sɩd kõtba منازل, Wẽnd dat n kõb la sigb zĩig la zagse في دار كرامته, a waoora zak sẽn yaa arzãna la b sẽn na n kẽng beene wã b sãn zĩnd dũni na n tɩ pʋʋse b kiidame n pa ta bee neb n da zĩnd dũni sahaab sã sẽn kib Osda tɩ b sãn da na n zĩnd beene n pʋʋs ne nabiyaam n diki b ra ka tõe n paam b sẽn na n paam yoe لا تبلغها أعمالهم, b tʋʋmã ra ka tõe n taas b bee. فقيض لهم أسباب الابتلاء والمحن, rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam kell n zab arzãn kãnga tɩ b na n complète lame ne sabab rãmb sẽn na yɩ balgo n na yɩ zarb n gesga ليصلوا إليها, buling tɩ paam n ta be. Hadith wa Sunan Abi Dawud. Wẽnnaam tɩ tʋma عليه الصلاة والسلام yele: إذا سبقت للعبد من الله منزلة لا يبلغها بعمله, Wẽnnaam pʋleng sã n deng t'a lauhul mahfuz t'a zagl biiga zagla sõmd n arzãn zĩ-kãnga la b sãn bas t'a na n tũ Wẽnde a kiidame t'a pa ta bee. Bala fo tʋʋmã ka tõe n taas be ye, la Wẽnnaam wẽne yɛla sẽn na n tõog t'a be tɩ b yetɩ wakat ninga hadis tɩ Wẽnnaam lebda a menga laafɩ wã n komsa laafɩ wã t'a maan sugr n pa kẽ lagm n taare n tall n tall n tall n tall tɩ tãagã yõor yiibu tɩ b yaool n tõog n taasa be. B yetɩ nina Wẽnnaam lebda kam wã n kʋʋda koamba, kʋʋda koamba, kʋʋda koamba, fʋrã pĩnde koam ka ye tɩ fo kom yo zʋʋs zʋʋ fãa tar koamba, fo ka tar tɩ ya yiire t'a rɩk fãa n kõ Wẽnde tɩ Wẽnd tɩ rɩk yõ n kõ. Bala ra ka tɩ n pʋʋs n ta be ye. Nina me yaa arzɛk la Wẽnnaam na n komsa, a paamdame, pa wẽgd neda, la yaa bõne, yaa pɛgde tɩ b wẽeda la b zuuda tɩ Wẽnd kɩta na n ta be. Nina me ayo, b na n wẽga lame n maana pãnga tɩ Wẽnnaam tɩ rees neb n paas sõng da paam n ta be. F fãa yaa hadise sẽn gome. Donc mumina ral fo menga bãng Wẽnnaam bãngr hakɩka, fo sãn ka bãng Wẽnde, fo namsda vɩɩmã pʋga. Fo sẽn wa zĩig maanda yaa nebã rabd foola wã, yaa n ka zaalem, Wẽnd me na yaa n tʋm wã. Ma fo get n ka mi Wẽnd wa, fo get n ka mi Wẽnd ye. Rẽ get ne yʋʋmã zẽkame pa baas fɩ tɩ baaga kengdẽ tɩ ya Zulesa watẽ fãa gil yaa Wẽnd n dat n zarba tɩ f yetɩ mumin wakat ninga dũniyã sẽn kolg yikri. Wẽnd sãn data da zĩig ninga b na n zarba la a pagẽ wã, pagã meng lebgda pʋg-soy tãana t'a kell n wẽbg n zãad. Bala tɩ biigã meng kẽ moogo t'a wẽbg n zãada. Fãa ya yɩɩr sẽn namsda a tũud n Wẽnde la a lik zak wã yaa toogo, a mengã maoodame zaka rãmb tõdgem. Fãa yaa zarb Wẽnd sẽn zabd mumina. Yẽ mengã wee n paam n taas sẽn na n ta wa zaka rãmb t'a b zĩig sẽn na n sigi. Donc Wẽnde fãa yaa sẽn wilgd tõndo yel nins sẽn paam lislaambã Ohoda. Bala neb nins sẽn ki be wã, b ra ka tõe n ta zĩig ning sẽn na n ta ye wã sãn pa b re kii be. Rẽn ket Wẽnnaam yel ayɛla pʋgã yaa: in yamsaskum qarhun faqad massa alqawma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha bayna annas waliyalama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Wẽnnaam yela woto bãmb sẽn maan woto wa yaa sẽn na n paam yãk yẽm arzãn koam sãnda tɩ b loog a yɛla togsa vẽeneg wa yẽ n ket tɩ bas tɩ b tõog yãmb la b kõ yãmba wa. Donc yaa rẽ n kete tɩ yaa kordg yɛla tɩ tõnd kelgdbã bãng. Bala yel wo yel sẽn wa n wa fo nenga rɩk n kõ Wẽnnaam, a yaa pali wo, a yaa bãag wo, a tara tɩɩm wo, a nan ka tɩɩm wo, n wa yaa soab fãa, bãng tɩ Wẽnnaam dat n taasa fo zĩig ninga fo tʋʋmã sãn ka tõe n taas fo be n tʋg n yɩɩda ãdem-biisã n kolg dũni wa yiibu t'a yõ rabr saabo t'a na arzãn ned la pa na n ta yɛla na n wa wʋsg vugre, yɛla na n wa wʋsg vugre. La a sãn tẽr gom bãmba maa yãmb kẽng n tɩ kaa bãada a gõe ne kãnsɛɛr bɩa tɩ yãmb gom ne gom bãmba wilgdem t'a paasda limoongã t'a maan sugr n da tʋm tɩ t'a yaare kelgem n taar n sɩg Wẽnnaam ne diinã tɩ Wẽnnaam yoalsa yõ la bũmb ninga fãa sẽn sõm n bãnga. Kadalika sẽn yi wala yõodo sẽn be zabrã pʋgẽ n paasd yoobe bɩ yaa n paasd wala nu wa minha yɛɛ pʋgẽ anna shahadata yaa d bãng tɩ paam n ki Wẽnnaam sora pʋga min a'la maratib al-awliya ya pẽt n taasa yaa Wẽnnaam walimbo étape sẽn tʋg n zẽk n yɩɩda fo sẽn na n paam n ki Wẽnnaam sora pʋga wakat kãnga fasaqaha ilayhim tɩ Wẽnnaam sɩd pɛɛga n kõba. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yetɩ wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Wẽnnaam maana woto n na n yãk yãmb pʋgẽ arzãn n koam tɩ b loog pĩnd pĩnd pĩnda la sãam y sũur tɩ b zel loogem. Rẽn kɩ tɩ neb ninsi sɩdba la b koamba la b saam dãmb sẽn maan kaalmã nabiyaamã alayhi salatu wasalam tigmb la zĩiga ye kofr zabra zaabra n na n maan wa zuo wa n da gom tɩ looga n wilgba tɩ yet fo yelg n kolge fo nengã yaa ãn n ki pag yõ yetɩ yaa a sɩd n ki fo yetɩ ma a m yãa la arzãna a be arzãna kote kãnga n be be n zoe n kot Wẽnd n kõt fo tɩ fo wa tɩ pagã la lebg n looge sẽn n yẽsã nintãmã t'a yet fo kolge fo nengã yaa bõe t'a yetɩ yaa yaool looge t'a yetɩ mam yãa la arzãna t'a tũud sahaabg zagla tɩ mobg taab nus n kẽnda a tẽega fo yell n kot Wẽnd n kõt fo me wa ne laafɩ. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا من خلفهم ألا خوف عليهم. Wẽnnaam goma yã ayɛla fo wa b tẽeda b zaoorame nins n yõdg n paka ne sãn poagb n pa ki wa tɩ b sũy n kõt Wẽnd n kõtba tɩ Wẽnd bas tɩ bãmb me wa paam bãmb ka tɩ ad yaa neemã sẽn ka tõe n togs dũni rãmb ye sãn ka fo waas toore yẽ bala. Donc neb nins sẽn da tar yɩɩra fãa da t'a zagla n ki wa bãmb mengã sũ-noogã lebg n yɩɩda neb nins n kẽng zabrã wã. Wẽnnaam gomda la wotore rat n yãka yãmb pʋgẽ arzãn koamba shuhada. Kadhalika n paasd yoobe yõod sẽn be zabrã pʋga wa minha n yɩ pʋgẽ annahu. Naab Wẽnde أراد إهلاك أعدائه, Wẽnnaam dat n halaka a bɛɛba la diinã bɛɛba. فقيض لهم الأسباب التي, tɩ Wẽnnaam kell n gãlg la a kell n bẽde la a kell n zẽ n sẽb n kõ n kõ bãmba sabab rãmb nins yaa يستوجبون بها ذلك, tɩ b na n paam n tikr n tɩ lebg wajib n zom bãmba n yaa halakra من كفرهم, n yɩ bãmb kɩfenda yĩnga, وبغيهم, la maan n zooka, وطغيانهم, la b kedgra yĩnga, في أذى أوليائه, neb sẽn na n kẽ Wẽnnaam walimba namsg pʋgẽ, Wẽnd paam n halak ba. فمحص بذلك ذنوب المؤمنين, tɩ Wẽnnaam tikr n na yẽs mumin dãmbã zũnub bõodg sẽn da be ne ba. ومحق بذلك الكافرين, tikr n na yẽs kɩf dãmb zũnug gilli gʋls zu-beed n dogl b alkiyoma, tɩ Wẽnnaam yel aya la pʋga: وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. Yela aya la goam pʋga, zabrã pʋga, Wẽnnaam tika yel ning sẽn paam yãmb Osda n na yẽs yãmb lislaamã zũnub nins sẽn da ket yembre yembrã, Wẽnd yẽesa la gilli loogã alkiyoma zũnub kai neb nins sẽn pa b dũni ka zũnub pa kʋɩ ne zũnuba b kuilem tɩ yaa wala b ma rãmba sẽn dogba yõor sẽn yɩ yaa arzãna wakat kãnga. ويمحق الكافرين, Wẽnd dat n yẽsa kɩf n dãmb zũnug sẽn da ket n be nebã la yẽesb laafɩ bɩ bãng tɩ yaa zarb n na n zomba tɩ jahannam na gũudba gom bãmba me yaa sẽn maagd la sigsd lislaambã sũyã donc wãnde fãa ya bũmb ninga n ya yõod rãmb ka tɛka n zĩndi wala Osde zabrã pʋga tɩ yaa wa sẽn yeela yõ n yɩ zab kãseng yiib n soaba n zĩndi wala lislaoongã zakẽ la yɩ sũ-sãamse ne sẽn mik tɩ lislaamba bãmb 60 n maan kaalem beene tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋma عليه الصلاة والسلام menga nabiyaam paama sẽn pʋgre wala zabrã pʋga wat fãa sẽn yãnde n sõsga sẽn da looga yõ fãa yaa sẽn keng tõndo la lislaambã gilli tɩ sẽn be ne tõnd bala wilgdame tɩ tõnd menga rɩk rẽenem dãmbã no-kẽnere, rɩk rẽenem dãmba no-kẽnerã la d karemd histoire t'a yaa bũmb ning sẽn yaa rodg ne tõnd a leb n yaa pikiir n vʋdg tõnd liimong pikiire fo menga tõe n maan sugr ne vɩɩmã yɛla fo menga maan sugre yel wa yel sẽn wa n wa fãa rɩk n kõ Wẽnnaam la fo bãng tɩ kɩɩlem la nong la fare la musib la balg sẽn wa n paam fo pa tõe n kolg bãmba sẽn paamã soaba ye bõe la bãmba pa yãnde yãmba ne la b namsa zĩinã poore yɛl wʋsgo tɩ yaa tɩla tɩ yãmb waoogba la yãmb kos yard n paasba la yãmb leb n dɩk b vũuna la y kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tɩ lagem yãmb ne bãmba tɩ yaa woto la lislaoongã sẽn dat tõnd ning wã. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Yĩne yãmba lislaamba Wẽnd tɩ tʋma عليه الصلاة والسلام wɛɛngẽ wõnsgo la togs n taare la tikr sẽn yit neere la yaa ned ning sẽn yi n tẽeda n kõ send ne Wẽnde la a tẽn alkiyom daara yãmba ne tẽ Wẽnnaam yʋr wʋsg wʋsgo. Donc yaa rẽn kɩ tɩ kɩɩra wa korengo a vʋʋda yãmb sũurã wʋsgo t'a lebg n tall nonglem ne rẽenem dãmba la a lebg n modg t'a vɩɩmã mam sãd ne bãmba ya yõ la raaba pa d kelg n maanda sũ wã fo menga tɩ gãand n tagse diinã pʋga fo ye wala fo sẽn tõe n sõng Wẽnda, ye wala fo sẽn tõe n sõng Wẽnda yãmba ne la. Donc fo me getame n dɩk yõoda fo sẽn na n tɩ na fo menga Osd tãng Osd zabra a ta korengã yɩ woko a ta kiuugã yiibu la ra sẽn piila a naase d sẽn zĩnde pʋgẽ daras rãmb piila yi bɩ ya piila a tãabo ya wa sẽn yeela zabrã sɩngã yibeoogẽ na wa tog n baase wa zabre n dabde. Donc yɩ woko zabr me sẽn yɩ woko nabiyaam vɩɩmã pʋgã عليه الصلاة والسلام tẽegr zot ne yɩ zab-kãngã donc yaa kar wa far ne kẽng la lebg. Donc zabrã yɩ kɛgenga a yɩ zu-leese a yɩ sũ-sãamse tɩ lislaambã kell n yãasra n kãnga ne zabrã zabre n na n solg kũurã 60 gilli b ges tõnd sãn dee kũurã 60 na yõme reng yaa musɩɩb wa yãmb deng n zĩ ne sãn-poagla sũ-sãamse n na yɩ zabre yaas n na n tu yaada n solg bãmba yãmba ne la yãmb yaas n na n wʋg sãn-poagã n loog Madiina yãmb leb n yi mosã tɩ tẽngã kõome tɩ nabiyaam na yaas n dee sãamba be la ree kũ-rãmba kiidbã zags rãmba n na n sugsba la wilgba la a leb n kɩ tɩ lislaambã sẽn kẽne yʋnga gõem ka be ye yʋngã gill ya kuur fe tẽngã diga otage yʋngã gilli. Pa yetɩ yabd kẽ gãande wa n tõe n lebg n waame wa maan wa b yaa meng pa gãan wa sahabse yaa sã yʋnga n be ne Wẽnnaam pẽg tɩ beoogã na n vẽeg ne Wẽnnaam sẽn yãk yẽ sahaba tɩ b loog arzãna b pa sãam n sũur wa tɩ sãn ges zabrã baasgo n pʋʋsa faransã a yãasa tãngã zug n na n gom ne Wẽnde pẽg ne Wẽnde wa doa ning sẽn da looga tɩ lislaambã resd amin a sɩd kũun ne Wẽnd tɩ lislaambã sũy sigi la a leb n kẽ ne yʋnga n vẽeg beoogo n leb n yiis nebã fa yira tɩ b na n dig bãmba n yiis tẽngã wã fãa gill ya liim-wongo ya wẽn-zoɛɛga rẽn kɩ tɩ bãmba vɩɩmã Ibn Hajar sẽn yeela Wẽnnaam baraka vɩɩmã tɩ bãmba sẽn tʋm ra n yɛnga tõnd tõe n maan kiuga yomb pa tʋma ye bala fãa n ges ʋs zabrã sɩngre sã mid y yaoog n tãa yel ning sẽn maana tõnd pa tõe n tʋm yõ kiu menge ya Wẽnnaam sẽn barak b rasem dãmbã n kõ bala woto. Donc vɩɩmã baraka pa yẽ woglem ye il faut menga rɩk fo lɛɛra la fo seg Wẽnnaam n kẽes zĩig ning Wẽnnaam sẽn yard wa yẽ la vɩɩmã yõgr vɩɩmã baraka wẽna kõ yõ woglmã pa yẽdɛ yõ woglmã yaa sõma la yaa baraka baraka la fo sẽn dɩk f yõorã la fo laafɩ wa la fo arzɛka la fo bãngrã la fo raooda n kẽes Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ yẽ ban tar nafa tɩ la fãa zaalem bãngd b zĩndi wa Imam Nawawi rãmba pa yʋʋm 44 wa la b gaf rãmbã menga fãa n dɩk n na n kõn paam neb yʋʋma ya wa kiu fãa walla gaf wa bɩ yʋʋm fãa gaf wa pa na mag menga ka tõe n dɩk mago bala b yʋʋmã paooda neb gaf rãmba tɩ moẽmba yetɩ wa hadihi barakatul umri yõoda woglem baraka la woto Hafiz Alhakami rãmbã yʋʋm 68 la b gaf rãmbã fo sãn ges n walla ya yel solemde ya vɩɩmã baraka la woto la tõnd dɩkda d vɩɩmã ning zĩig ning sẽn ka yõodo tõe n zĩnd ne portable lɛɛra naase n zĩnd n ges balle lɛɛra naase n ges film lɛɛra naase vɩɩmã baraka la bʋga soaba. Donc baraka Wẽnnaam toodem pʋga Wẽnnaam maand vɩɩmã baraka Wẽnnaam maand vɩɩmã baraka Wẽnnaam maand vɩɩmã baraka n zemse Wẽnna kõ yel-sõmde n yõsg Wẽnna yaafr zunuba lislaam me sẽn pa osd zabra Wẽnna paas b yolsgo Wẽnna paas b yolsgo Wẽnna kell nuur b yaada n kõba bee arzãna Wẽnna zẽk b daraja tõnd me bee ka n dãmdẽ Wẽnna malgr rãmbga Wẽnna lokr yel-sõma tʋʋma Wẽnna tɩ lagm n tõnd ne bãmba fãa gilli wota Wẽnnaam Wẽnna baasd baas neere wota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõ nin-daar sẽn wate tɩ d na n leb n sɩnga sõsga n kẽng wala zab kãseng sẽn wa tãab lislaoongã zakẽ Ghazwatul Ahzab bal tɩ fẽn dãmbã sẽn konge Ohoda b lebg n tʋg n soglga yʋʋmã yiib poore tɩ pa Kurɛsi ye b gãaga buud ka tɛk fãa n naag b mense sõor sẽn na n zẽk n ta tus biiga wakat fãa sõora paasdã Badr sɩnga neb kobs wɛ tɩ fẽn dãmba Ohod tɩ b wa ne neb tus-tã b sẽn na n lebg n wa ne ka wa Ahzab zabra Khandaka b waa ne neb tus piiga n dat n wa cercle Madini n kell n koore noa meng pa yit ye ya bala la. Donc wakat fãa yãmb sãn gõe beebã pa gõe wa yãmb n gõe ka beebã pa gõe wa ket yaa me n beebã n be rũndã bala yãmb sãn zĩig tɩ yaa rũndã alhamdulillah alhamdulillah ka fo ka fasem dĩin ye walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum Wẽnnaam kõ vẽenem yahuda nasara dãmb kõt n yar yãmba tɩ sãn ka yãmb bas y sora wa naabãmb yard ka bɩ islam dẽemsã fasma yel-kãnga pa gõe wa. Donc yaa rɩ n kɩ tɩ zab-kãng me na n waama la taoor tɩ zab-kãng pa waa yʋʋma a yiibã sʋka bɩ yʋʋm la bũmb sʋka yɛl n zĩnde pʋgẽ yɩ zulunse tɩ na wa yɛls yɛl bãmb yaool n ta troisième zab kãsenga zĩnd lislaoongã zakẽ kõt Wẽnnaam Wẽnna yaaf zunuba Wẽnna reeg tuubgu subhanaka allahuma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Yõ yaa sokr sẽn ta tõk ne kunuta limaamã sã n wa pẽgd Wẽnde fo yendame tɩ amin bɩ yalla fo ka yeta amina wa limaamã sã n wa maanda allahuma laka alhamdu anta rabu الsamawati والأرض وما بينهما وأنت رب كل شيء وأنت رب العالمين ولا بوم بامبا فيتم آمين بي فيت آمين. دوسا من بيلم فسمم بانغا أمانة وا لفو بانغ بنين هم correspond دا la tõnd ning wã ka menga fo tõe n wa karemda ayat ya amin n pʋd ned yʋʋre tɩ ya amin n bane donc amin tõnd deesda yaa parce que tõnd pʋʋsg fãa pa karme pa tar gomda võor ye wa illa fo sã ned sẽn wʋmd gomda maana sã n wa tʋg n pẽgd Wẽnde b yeelame fo yɩlgda Wẽnde allahuma laka alhamdu subhanak allahuma laka alhamdu subhanak ma jalla jalaluk taqaddasa smuk fo soeesda Wẽnd n paas n bane la moẽm yeelame fo sãn pa wʋmne reesã fãa amin fãa yaa Wẽnd n so. N pẽgda fo yeelame tɩ Wẽnd-deegã pẽgra fãa sakdame. Donc sẽn deesa amine zemsame. Fo sã n wʋmd gomdã maana n bare amine n bas n soeesd Wẽnd n paase, zemsame n bane la yẽgda bõmb fãa tara zĩige. La b yeelame tɩ fo sã wa ka mi, reesa fãa tɩ fãa yaa Wẽnd n so pẽgda wo. Fo naadame yetɩ amin tɩ Wẽnd-deegã pẽgra ka woto la. Donc a fãa gilli a yaa sõma wotna Wẽnde tɩ Wẽnda reegd ko-nuut rãmba. Wẽnna gãneg zaman laafɩ n kõdo rasmã yiibã me neb me n paam zu-leese wat sẽn yã raasã n dag n yõk bugmã tɩ tẽegd n kot Wẽnde kõt neb ninsi n paam wala sũ-sãamsã pʋgẽ wã tɩ Wẽnna led sõmb n kõba, Wẽnda led sõmb n kõba. Wẽnd n kõ, Wẽnd n deege la kũun ket Wẽnnaam ning kũun pa sat ye. Ya wa sẽn da gom zarba a wata vɩɩmã pʋgã baa fo baoobã pʋga zarb tõe n wa be wa. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال. Donc boogr n kẽed arzɛka pʋgã wa n yõor sẽn ka yɩ tɩ yaa arzɛka yaa fo ra ka rog ne baa fe wa tɩ Wẽnd wa lok foo wa. Donc fo sãn le yik n kos Wẽnd bala n na n bao Wẽnd lokdame wa tõe tɩ Wẽnd maana woto na n lebg n lok fo n yɩɩd sẽn looga la. Fo sã n wi sirmã sãn yik n kẽ tɩ la lagm n taa tɩ wã ka zaalem yaa bʋga n da yaa zaalema tall me ra pa zaalem wa da kʋrdg yelme wa. Donc yaa rĩ n kete tɩ neb nins sẽn paam sũ-sãams la kongra la bõna kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna lees n kõba, Wẽnna sigs b sũyã, Wẽnna lok b raase. Neb nins me Wẽnnaam sẽn sõng tɩ bata ba Wẽnnaam kell n lokd fãa ned fãa ra la a to ye tɩ Wẽnd dũni kẽnda wotone. Wẽnna gãneg zamaana laafɩ n kõdo, Wẽnna gãneg zamaana laafɩ n kõdo, Wẽnna gãneg zamaana laafɩ n kõdo. Walhamdulillahi rabbil alamin وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.